Allora ci siamo alla seconda edizione del Festival del Carrista, diamo il benvenuto alla compagnia e Sant'Antuono. Buonasera Macerata da parte della compagnia Sant'Antonio. La nostra storia già la sapete, ma noi questa sera volevamo solo dire grazie al popolo di Macerata Campania che ama questa festa e allo stesso popolo volevamo far passare questo messaggio. Vi invitiamo a credere ora più che mai al progetto del Comitato Carristi, cioè quello di desiderare una festa libera e democratica, senza mai allontanarsi dalla vera tradizione dei carri di Sant'Antonio. Buon divertimento e buon Sant'Antonio a tutti 2026, grazie. Tanta signoria, Dio ce la cresce sa, bella compagnia. Avessi Sant'Antonio da Maria, tutti questi guaglioni a pazzia, dice la gente dopo si paese, la mapperena messa in anna fa, la mapperena messa in anna fa. Rosina bella, Ma con le mani! appena prende l'acqua, con gli occhi bianchi e neri, appena prende l'acqua la mandava. Un giorno si alzò presto e se ne andò al mulino, ma dove il molinaro ha addormentato. La mamma di Rosina era gelosa, e tu mangi con tutta Suonando la cappella di Chanel, come di una festa con la testa non stava niente più. Suonando la cappella di Chanel, come di e la festa con la testa, la festa con la testa. La festa con la testa, non stava niente più. La carne si mangiava mezza volta a settimana e non c'era potuto accattare perché costava troppo caro. E pane e zucchero non la mancava mai. Ma sbatteva una mozzicata e ne voleva bene assai. Che bella vita, che bella vita, che bella vita che faceva quella volta. Che bella vita, che bella vita, che bella vita che mi fatti come te. E non mi sento mai la città, se ne aveva troppo come sai alla verità. Stasera la migliore mangia che va per po', e a muzza muzza zitta sempre con due da po'. Stasera la migliore mangia che va per po', Rimo, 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 dico che me la fanno per te, ah, e quando voglio te voglio passare, dico che me la fanno per te, ah, e quando voglio te voglio bella, ci fermo. Ringraziamo i ragazzi, la compagnia Sant'Antuono, seconda edizione Festival del Carrista. Grazie ancora ai ragazzi della compagnia di Sant'Antuono.